bus as panupat Setyembre taon nyato nin pagpapahalaga sa pagtukdo kan katekesis sa mga eskwelahan. Sa pagbukas kan klase, mapuon naman ang pagtukdo nin katekesis sa mga eskwelahan. Kaya bilang sa tuyang suporta sa katekista, magkakaigwa po kita nin second collection para sa mga pangangiipo kan sa tuyang mga katekista. Panlima, harubay. Sa Merkules, Agosto 30, bilang sensyal kan pagbuon kan panahon kan Peña Francia, magkakaigwa po nin harubay. Para sa Vicariate kan Holy Cross as in perpetual help, mapuon ang harubay sa di simbahan sa oras na alas 6 nin aga. Peña Francia Association as in kan Pope's Global Prayer Network or Sacred Heart Association. Pan-anom, Rosary Queen. Bukas na po ang pagpalista kan mga kandidata sa Search for Rosary Queen 2023. Tabangan ta po ang CWL, ang sponsoring group sa pag-recruit nin mga kandidata. Ang presentasyon kan kandidata gigibuhon sa petsa 24 kan Setyembre durante kan alas 8 misa. Available na po ang mga sobre kan sa satong parokya. Panpito, blessing of renovated CWL Center or Asin Family and Migrant Ministry Office. Sa petsa 2 kan Setyembre, sa tuya pong bibendisyonan ang renovated CWL Center Asin and Family and Migrant Ministry Office niyaon po sa laog kan sa tong patio. Inigigibuhon pagkatapos kan misa sa alas 8 ngunya na maabot na Domingo. Panwalo, Gainsa Trade Fair. Kasabay kan pagselebrar kan Peña Francia sa Naga, igwawan po kan taunan na Bishop Gainsa Trade Fair. Ini po tangani na matabangan ang sa tong mga tugang na mga Bicolano na mga sadit na negosyo na ipamigbid an sa indang mga produkto, tangani na madagdagan an sa indang income. Bilang suporta niya to sa nasabing trade fair, igwa po nin raffle ticket na available sa opisina, tanganing sa pagbisita niya to sa trade fair na gigibuhon sa Robinson's Naga, magkakaigwa po kita nin tsansa na manggana nin premyo. Suportahan niya to ang trade fair na pinag-organisar kan Caritas Cáceres. Ini po mapuon sa Huwebes, petsa 7 kan Setyembre. Pansyam, novenario sa Kumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia as in Divino Rostro. Sa Biyernes, petsa 1 kan Setyembre, mapuna po ang novenario sa Kumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia as in kan Divino Rostro. Ang novena sa Kumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia as in Divino Rostro, gigibon sa oras na alas 4 nin hapon. Dangan isusunod ang misa sa oras na alas 5 imbis na alas 5:30. Bicol po ang misa sa mga aldaw kanovenaryo pagkahapon. Pansampo, novenaryo sa Kamuan kan Banal na Santa Cruz. Tangani na matawan po ninhalagaan pagrumrom sa kapestahan kan parokya kan Banal na Cruz, nayo ang sa tuyang titular sa petsa 5 kan Setyembre
pupunan man ang novenaryo sa kaumuan kan banal na krus. Niyo ang titular kan sa tong parokya. Ang novena gigibuhon pagkaaga sa laog kan Santa Misa. Ang misas kan kapistahan kan banal na krus gigibuhon sa Huwebes, petsa 14 kan bulan ng Setyembre sa oras na alas 6 nin aga. Ika-11, Dolorosa. Siring man sa petsa 15 kan Setyembre, isisilebrar man ang kafiestahan kan Dolorosa or Our Lady of Sorrows. Ego po nintrido na sa tuyang kaumuan poon ika-12 asin 14 kan Setyembre. Ika-12. Misa sa parokya durante kan semana kan Peña Francia sa Naga. Durante po kan pagselebrar kan Peña Francia sa Naga, ang misa digdi sa parokya pagkaaga sa na. Apuera man sa petsa 15 sa pagselebrar kan kapistahan kan Dolorosa. Mayo po nin misa antisipada sa petsa 16 na iyo po ang fluvial procession sa Naga. Ang misa tapungan yan ay dinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Nilo, Guadalupe and family. Para sa kalag ni Cornelia asin Alejandro, dulot kan Rigaspi family. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Kimberly H. De La Cruz, Marian Soltes and Dulce de Maria. Wade Allen Acabado, MLS Computer and IT Services. John D. Dineri and family. Raymond Guevara. Raymond and Maria Leia Baluca Guevara. Misa petisyon asin misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Gerald Toledanes and family. Para sa kalag ni Emiliana asin Jose, Ezekiel asin Romana, dulot ni Leia Baluca. Para sa kalag ni Felisa asin Pablo, Felomena asin Guillermo, dulot ni Raymond Guevara. Para sa kalag ni Josita asin Dominador Sr., dulot ni Dominador Paranyal Jr. and family. Para sa kalag ni Jose asin Gregoria, dulot ni Leia Baluca. Misa Kumon asin Misa Laudate, dulot ni Raymond Guevara. Para sa kalag ni Olegario, dulot ni Dominador Paranyal Jr. and family. Para sa kalag ni Bema, dulot ni Wenmer Penetrante. Para sa kalag ni Generoso Jr., dulot Candinero family. Para sa kalag ni Jaime Sr., dulot ni Mrs. Josefina Banyaria and family. Para sa kalag ni Frisco, dulot kan Razon family. Para sa kalag ni Placido asin Aurora, dulot ni Camille, Nicole and Moses. Para sa kalag ni Cleofe and Chris, dulot ni Mr. and Mrs. Cleto Lestrelli and family. Misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Rodel and Clarita Goleta and family. Para sa gabos ni Santos asin Santas, dulot ni Clarita and Rodel Puleta and family. Liwat, Diyos, mahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan na sa ka-21 kitang Domingo kan ordinaryong panahon. Si Kristo nagpili nin mga lideres na iyoan mapadagos kan sa iyang misyon, asin orog na napakusugon ang pagkasararo sa simbahan. Tinawan ni Jesus ang mga apostoles kan kapangyarihan, tanganing mautob ninda ang sa indang katungdan. Ipamibinyato sa selebrasyon ngunyan, na kitagabos magkaburunyog sa pagtinarbang tabangan. Tanganing ang simbahan,
padagos na magtalubo ki Kristo. Anmi sa tapungunyan ay pamamayuan kan sa tong ginagalangan na parochial vicar na si Reverendo Padre Larry Nagales. Matindog po ang gabos sa pagpuan kan Santa Misa. Nagkataripon po kita, sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang dantaan, pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako ang taas na mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magsalabrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko,
makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indoma tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa asin sa daga patulinongan, sa mga tao marangay ang buo. Ginoo mawika, rinurukyaw ni ika, sinasambali ika, pinapamuraway ni ika, pinapasalamatan ika. O ika, napulang mo, pangulawaya, pagurang na Diyos, anen langit mo, Diyos Ama, makakamhan, kagurangan natin ko, Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, Ika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman. Naheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman. Ako aansa mo at imaherap. Ika na nagtutupaw sa tuwa kan Ama. Maheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro, mahalap ka. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan ang nakamutan ang binuot mo, na mawuton ang pinanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabanon nakatibaadan, ang sa mo mga puso mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang kabos sa pagginanyog kan mga babasahon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan paagi ni Diyos sa pagtao nin responsibilidad
sa iyang pinili. Himateon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Olay kan kagurangnan, Diyos ni Shebna, mayordomo kan palasyo. Itutok lang taka hale sa saimong katongdan, asin bubutungon hale sa saimong pwesto. Tara sa aldaw na iyan, aapudun ko ang sorogoon kong si Lakim na akin ni Hilkias. Gugubingan ko siya kan sa iyang tonika. Hahabayan ko siya kan sa imong salihoy, asin ang sa imong kapangyarihan, itatao ko sa iyang kamot. Magigi siyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Ibubukdak ko ang liyave kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubukas siya, asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya, asin mayo nin magbubukas. Itataldok ko siya, siring sa rasok, sa masarig na lugar, asin magigi siyang mamuraway na trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan ang pagkamuot mo sa kodpaman, hare pagpabayae ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa gudpaman, hari pagpabayae ang gibo, kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan, ninudok sa puso. Tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kong nguso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa gudpaman, hari pagpabayae ang gibo, kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran. Huli kan karahayan mo, asin katotoohan. Kanhaldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako. Pinadakula mo ako sa sakong kalag an kusog. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa gudpaman, hari pagpabayae ang gibo, kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw an kagurangnan, asin mapakumbaba, hinihiling. Alagad an mapaabaw-abaw sa harayo na mimidbidan. Kagurangnan, an karahayan mo sagkod paman, an mga gibo kan sa imong mga kamot, daimo pagpabayaan. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa gudpaman, hari pagpabayae ang gibo, kan sa imong mga kamot. An ikaduwang babasahon, manunugod kan pag-umaw ni San Pablo sa Dios, ninhuli kan sa iyang mga gibo. Himation po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kan kayamanan, kadunongan, asin kaaraman kan Diyos, abaa, dai marururop an sa iyang kabotan, asin dai masisiyasat an sa iyang mga dalan. Ta si Isay an may aram, kan isip kan kagurangnan, o si Isay an naginyang parahatol, o si Isay an enot na nagtao sa iya, asin may katonosan bayadan. Tahale sa iya, huli sa iya, asin para sa iya ang gabos. Siya ang kamurawayan, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot sa rehiyon ni Cesarea Filipos, nagapot si Jesus sa mga disipulos, si Isay sa paghuna kan tawo, an aki nin tawo. Nagsabi sinda, si Juan Bautista daa, an iba si Elias, an iba man si Jeremias o saro kan mga propeta, an sabi niya sa inda, kamo, si Isay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, aki kan Diyos na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus, paladan ka, Simon, na aki ni Jonas. Ulit ba kong laman asin dugo ang nagpahayag sa imo, kundi an ama kong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, an gapo na iyo an tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Asin an iba, asin an mga trangkahan ni impyerno, da ikaiyan makakadaog. Itatao ko sa imo an lyave kan kahadean kan langit. Ano man nabugkoson mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin anuman na hubadan mo sa daga, magiging hubad man sa langit. Dangan, pinangaladan niya ang mga disipulos na mangusip na siya iyo an Kristo. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po sa paginanyog kan humilia. Maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Salamat po sa darwang nagsimbag. Darwa lang po ang parasimbata. Maray na hapon po sa indogabos. Ay, salamat sa Diyos. Bako man palan mga ngula, nakakangabil man palan. Mga tugang bilang sarong tao, igwa po kita nin mga idolo sa buhay niya to. Ano ay mga idols kita. Ang mga idolo ta, pinagtitingala tasinda, tinitingala, bako tangani na sambahon, kundi tanganing maging inspirasyon niya to sa satuyang mga buhay. Tingalaon, bakong sambahon. Mga tugang, kung kita fan nin sarong persona, nin sarong tao, artista, singer, etc., kung kita fan ninda, kadaklan na bes, we give more of our time para sa sainda. Halimbawa po, kung fan ka po kan BTS, kisay po digdi ang mga BTS Army, pakitaas daw po ang kamot. O, mayo ako na lang, tsamba man lang. Pag fan kita ninda, nagtatao kita ng oras sa sainda. For example, kung mahilig kita sa mga K-pop, K-dramas, di ba po, ang mga episodes, pigtatapos niya to, maski ulwat na ang matata, kakadalan sa cellphone, bako nga ni sa TV, cellphone, sa napait lang, we give more of our time, idolo to sinda, fan kita, kan siring na grupo. We even search for their curriculum vitae. Ito bagang biography ninda. Ano ang mga gusto kang idolo ko, kabos? Pigsi-search niya to yan. As in siring man, kapag idolo ta sinda, fan kita ninda, pinag-aarog ta sira. Di ba? May mga opa-opa na kita, opa, di ba? K-pop.
O kaya inaarog ta ang mga kun K-pop, BTS, aarugon ta ang mga hairstyles nila, tanganing ma-imitate taan sa tuyang mga idolo. Iyan ang ginigibo ta. So tulong bagay ang ginigibo ta. We give our time, more of our time. We search and then we imitate. We imitate. Ang arog po baga, tanganing bako naman fair sa gabos. O pag fan po kita ni isay po rigdi ang mga Sharon Cuneta, mga Sharon yan. Ay mayo ng Sharon yan. O pag mga Sharon yan baga, inaarog ta ang kanta ni Sharon Cuneta, ito po bagang kanta niyang, balutin mo ako sa hiwaga ng iyo. Yung mga team song kan mga para putos sa piyestahan. O kaya kung fan kita ni Imelda Papin, paborito tang kanta ni Imelda Papin, Isang Linggong Pag-ibig. Yan. Kung fan kita kang Showtime, paborito tang kanta, Hello, madlang people, mabuhay. Di ba? Inaararog ta sindata. Fan kita linda, iniidolo niya to ang mga taong ini. Mga tugang, in faith as Catholics, we call ourselves fans or followers of Jesus. Bilang mga Katoliko, ang apod sa tuya ng mga nagsusunod kay Kristo, mga disipulos, followers of Jesus. My dear friends, if we only knew who Jesus is, but do not give our time to Him, search for Him in our daily experiences, and imitate Jesus, the way He lived His life here on earth, then we are not really a follower, and we do not really love Jesus. Mga tugang, if we only limit ourselves in knowing Jesus alone, na bilang trabaho sa nanyato, mamidbid sana ang mahal na Diyos, dahil siya tauan ning oras, dahil siya paghanapon sa oral daw niya tong pagkabuhay, dahil niya to arugon an sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo, kunan paghiling niya to kaiyan, bako niya tong trabaho, then our knowledge of Jesus is not complete. It is not enough that we only know Jesus. Dahil po, enough sana, nabistado niya to si Jesus na second person kang Trinity, the one who saves us. It is never enough na siring lang kaiyan kababaw kan sa tuyang pagkamidbid kay Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Kinakaipuhan na kung kita fan or follower ni Jesus, we should also give our time to Him. Di ba kadaklan pong bes, ang pagsasadyos niya to, bako man talaga itong, an iba sa tuya, bakong gabos, itong sobrang oras man lang niya to sa mahal na Diyos. If we are not busy, then I will go to church. But if I am busy, maduwa-duwa akong magpasimbahan. Di ba? Kung follower kita ni Jesus, hahanapon niya to ang presensya ni mahal na Diyos sa oral daw niya tong pagkabuhay. Asin kung kita para sunod kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo, mga tugang, aarugon niya to ang mga ginibo kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Ang ebanghelyo niya to ngunyan, sarong pag-imbitar sa satuya, na ang satuyang pagkamidbid sa satuyang kagurangnan, magdaralugod sa tuya, sa pagtataong, dakol na oras sa mahal na Diyos. Sa paghanap sa iya, asin pag-arog, pagkamuot, asin paglingkod sa satuyang kagurangnan na si Jesucristo. Mga tugang, bilang mga iniligtas na aki kan sa tuyang kagurangnan, dahil lugod kita sagkod sana sa pagkamidbid sa iya.
Matugang kun idolon niya to an satuyang kagurangnan. Let us be also like Jesus, who is loving, forgiving, and compassionate. Kung nagsusunod para sunod kita kan satuyang kagurangnan. Mga tugang, it is an irony for us if we are a follower of Jesus and yet we are so arrogant, mga mayayabang. Para sunod nin kagurangnan, pero lata ka mga judgmental. Pakibayad raw po kakabay mo kung judgmental. O, kamo na po ang maghusga. Follower ni Jesus, pero kapesimistic. Perming pagbayad sa buhay, garo perming katapusan na kan sa iyang pagkabuhay. Kala mo baga, siya na lang an may pinagdadaanan sa buhay. Garom dumunta so kanta, hindi lang ikaw ang nagdurusa. Pasakit mo'y may katapusan. Di ba? Hindi lang ikaw. Lahat tayo. And then, we are follower of Jesus, pero malata ka mga chismosa. Chismoso. Follower of Jesus, and yet we are like this. Mga tugang, kita lugod na mga parasunod kan sa tuyang kagurangnan, arog ki San Pedro, daiman maitaw sa tuya, nil mahal na Diyos ang liave, kan kalangitan, alagad, assured kita na kita makakapalangit kung aarugon niya to ang satuyang kagurangnan, sa satuyang mga tataramon, asin sa satuyang mga gibo. Dahil man kita maging arog ki San Pedro, sa gospel niya to ngunyan, pinag-intriga sa iya, ang liave kan kalangitan. But, assured kita na siring kan satuyang kagurangnan, makaduman kita sa iyang kahadean na ding kasagkoran. Let us give time. Let us search for Jesus and imitate Him sa satuyang araw-aldaw na pagkabuhay. Dahil lugod po kita makontento na bistado lang niya to si Jesucristo na satuyang kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagpahayag gan sa tong pagtubot.
mantang naguhurop-hurop kan pagtugdas kan simbahan, mamibikit ang bukas ang puso sa Ama para sa tong mga pangangaipo, asin kan bilog na kinaban. Ang sa tuwing simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro sa paggiya kan simbahan sa tahaw ni mga kadifisilan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga obispo, ang kapadean, asin mga lideres kan komunidad. Magtalubos sa pagkamuot kan Dios, asin mahuyong magutob kan mga katungdan sa pinaniwala sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga paratubod, urog na ang mga nagaagi nin mga pagsubot. Dei malingaw na si Kristo iyo ang sarigan, nagapo asin patugmadan kan sa indang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin mga maedad na. Danay nakamutan asin ang tabayanan kan sa indang mga familia asin katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit nin kapahingaloan sa kahadian kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Siring na kita nakaka-eksperyensya nin maraot na panahon ngunyan, may mga kapwa kita, mga na inaagihan ngunyan kan bagyong siguring na lugod sa raot kan panahon ni sa indang inaagihan, mailikay man lugod sinda nin kagurangnan sa anuman nakatibaadan. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Siring na nagaandam kita sa kafiestahan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi niya to ang mga devotos kan sa tuyang mahal na ina na mapuruli hali sa manlain-lain na lugar, na lugod sindaman ilikay din mahal na Diyos sa anuman nakatibaadan. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Asinsiri na kita nag-aandaman para sa Marian Youth Congress, ipamibi niya to ang mga jóvenes kan interong arkidiocese na lugod makapurot sinda nin adal orog ng gayo ang pagkamidbid sa mahal na Diyos. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigian sa mong mga puso asin padanaya kaming maimbod sa imong pagbuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang kabos para sa pagdulot kan mga atang.
Tiklod tabi. Magpamibikaw mga tugang, tanganan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumuan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato, asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan saro sa nang sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugayeng warasan sa mo ang mga balaog, nin pagkasaro asin katuninongan sa imong simbahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas sa danay, asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamhan na ding kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami arualdaw, kan bunga kan sa imong kabutan, kundi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na ding kasagkoran. Taigwa ka kan mga enot na bunga kan espiritu, na ibinangon mo keso sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo paskwal na ding katapusan. Kaya kariba kan mga koro ni mga anghel, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Tiklod tabi. Kagurangnan, ikananggad ang banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis asin geraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos,
na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuloson para sa indo, asin para sa dakol. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapanin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klaro. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagnangahas kita na mag-awit. Sa langit, kabanalon ang mahal mo, magdato ang kahagtean mo, mangyarian mo sa dagat, isirin sa langit. Ang sao, ang
mo mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maginda na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you po. Peace be with you. Ang pagsalakan sa imong hawak sa Diyos sa Kristong kagurangnan, magkaralugod sa mga minaakop kainin sa buhay ninyo sa buhay. Tiklod tabi. Uyaan kordero kan Diyos. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigon, ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ansa kong kalag maumayan.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, gibuha an bulong na panokan sa imong pagkaherap, asin kaugaying himuha kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo, sa gabos na bagay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna pa ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa satuyang announcement, magkakaigwa po kita ngunyan nin second collection bilang tabang po niyato sa pagpuon kan satuyang mga katikista sa saindang pagkatikesis sa mga schools na sakop kan satuyang parokya. Asin siring man ang bulan, ang masunod na bulan, ang bulan nin September, inaapod na bulan kan mga katikista. Siring man po ang pangapudan, ang paghanap nin mga kandidata sa satuyang Rosary Queen ngunyan pong taon na pigpapanginutan po kan CWL, and Rosary Queen ngunyan pong taon. Si mga buot pong mag-ayon para po rigdi sa satuyang Rosary Queen. Ang presentation po kan mga kandidata sa maabot pong Pitsa 24 kan bulan na Setyembre. Sa September 2 po, gigibuhon ang pag-bless kan bagong pinag-renovate na CWL Center, asin siring man an opisina kan family and migrant. Ang blessing po gigibuhon pakatapos kan alas 8 misa sa masunod po na Domingo. Ang sisinsiring man po ang novenaryo sa kaumawan kan satuyang mahal na ina, gigibuhon po mapuon na po sa Biyernes. Kaya ang misa po niyato gigibuhon pong alas 5 nin pagkahapon poon po sa September 1. And then at 4 p.m. ang nobenaryo sa kaumawan po ni Peña Francia. Siring man po mapuon man ang novenaryo sa titular kan satuyang parokya, ang banal na Santa Cruz sa maabot pong September 5, asin sa September 14 ang kafiestahan po kan banal na krus. Asin siring man po ang selebrasyon kan kafiestahan ni Ina Dolorosa, magkakaya po ning misa triduo sa kaumawan kan satuyang mahal na ina, poon pong Pitsa 12, sagkod 14, asin pag September 15, ang kapiestahan po ni Ina Nuestra Señora Dolorosa. Iyan po ang mga announcement para sa satuyang ngunyan na Domingo. Pakatapos po kan final blessing, si mga nagbi-birthday po ngunyan na aldaw, mag-inutan po sa atyan, pakatapos kan final blessing, sa pagbendisyon po sa saindo. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Asinsiring man po, bago ang huring bendisyon, palakpakan po niya to ang choir kan sa tuyang parokya. Sinda po ang mga jóvenes. Thank you very much sa paggiya sa muya, sa pagkanta ngunyan na hapon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na banggi po sa lambang saro sa tuya.